ẹre. Hey! Hey, wa gu mwẹ wish iran ya, congratulations! Praise Master Jesus! Praise the Lord! Congratulations, everybody. Rhunmwuda wẹ, a gha ta ukpo sẹ eke ne a na bọ owa, oghọghọ ne ọ vba ẹre rrọọ. Vbene iran vbe ta ẹre ni na, iran grade ẹre nẹ. Vbene iran grade ẹre na na, the next thing to do, iran do ta ẹre. Vbe iran ma ta ẹre o, but iran wẹ te iran ta ẹre, iran winna nẹ ẹvbo na. I rhie igho ne uwa because otọ ni, ọ do ẹre times five vbe ẹghẹ a rrie ota. Even vbene iran grade ẹre nẹ na, a plot ne uwa dẹ vbe igho is now 3 million naira. Ẹ ghi ye 500,000 ne uwa ya dọe. It's now 3 million naira. E baba ne ọ yan kene kherhe ne ọ sikẹ, ọ ghi ma evba ne ọ yan kene kherhe. Ọ wẹ ne I do dẹ nẹ, wẹ igho, ọ wẹ 3 million, wẹ because iran khian do ta ukpo. A gha ta ẹre nẹ ba sẹfẹ ghi vbe 3 million. Ọ vbe gha re times unu ne ọ khin. Ena wẹ ne I do ghọghọ ne uwa, ọ okpia ne okhuo nọ ne ọ ghi vbe owa vbe estate. I ghọghọ ne uwa vbe owiẹ, I ghọghọ ne uwa vbe avọn, I ghọghọ ne uwa vbe uwa vbe ẹyọ rre. Rhunmwuda wẹ, eke ne I ka bọ owa mwẹ yi, owa okaro ni bọ vbe Eko. A ma ta ukpo ni. Ẹghẹ ne I ya wẹ, mẹ ghi ke ẹvbo ebo ne I na gui. I na wẹ na khuẹ area na na dodo, wa ghi rẹn, ọ ye ne uwa wa la wu. Wẹ ma na mu Egypt ye evba, wẹ sẹtin sẹ evba vbe ẹghẹ ni o. Go and look at it now. Go and look at it. If you want to sell land there now, it's 10 million. But ẹghẹ ne a ya do otọ ni, it was about, ẹghẹ ne iran ya dọ, almost 400, the money don do, ọkọ mwẹ na vbe fian ba ẹre. But ẹghẹ na, it's 10 million for half plot vbe evba. Full plot is 20 million because of the tar road na do rhie jọ, ọ na do a busy. A gha ta, a na ta ukpo nẹ, any, everywhere nọ. Evba ni must to do a busy, ọ do a express road. Ẹvbo do a ho nọ la. So I just want to use the opportunity to wish anybody that have house in estate, estate one kha na o, Ijore Estate, Iguan kha na. Second one, third one, I ma vbe ne evba ni yi. Ẹhẹn, I mwẹ vbe odọ. That first one ni, I wa guan kha na. Osanobua bless uwa. Wa ne ọ ma vbe miẹn igho ya bọ uwa sẹ odukhun, uwa gha miẹn ẹghẹ ya bọ ẹe. Wa ne ọ vbe miẹn igho vbe ya kan uwa, uwa gha miẹn ẹghẹ ya kan ẹe. E coronavirus ọ do siẹ. Irẹn ghe uwa ne ọ bu uwa ru ẹfo nẹ, 'cause many, many people na do lose iwinna. So, emwi na ye vbene ọ dẹ, vbene ima te ya mwamwa emwi, ẹ i rhie ya do deji. But we still thank God, e coronavirus ma gbe ima uhunmwu, ma de yo saka, ma ma wu ye accident, ọ ma gbe ima ọmọ, ọ ma gbe igie owa ima. So, wa gie ima rhie ekpọnmwẹ ne Osa. Owa emwi kẹkan ni khin. Osanobua ne ọ gie uwa miẹn ẹtin ne uwa ya ru ẹfo vbe ẹtin Jesu Kristi ne Ọmiọnmwafan. Member ima eso ni kpa gha rrie owa. Akpawẹ ọ gu mwẹ mu ye line. Ya mu iran ye line, iran tama uwa vbene evba ni ghi ye vbe ẹghẹ na. Amẹ ru mwẹ mwẹ gbe ẹzọ, iye ne ogie, akpawẹ a ladian, because ọtẹn gba nẹ ne uwẹ ye evba, u vbe da vbe rre na. Amẹ ru mwẹ mwẹ gbe ẹzọ, gu iye ghi ma na wẹ, emwi a ma ta tae, u da vbe rre na, ne I to ne u ladian, ne u do, avbe iran ne ọ ma họn ẹn, because emwa eso a yo, especially iran gie te iran ye, te iran ye ne ọ do, no. Inside Lagos, you cannot buy land inside Lagos. Wẹ mwẹ 30 million, 40 million, 50 million naira otọ, half plot, wẹ miẹn vbe uwu Lagos. Erriọ vbe ye vbe Ẹdo na, a ghi miẹn otọ vbe avbe Ring Road, a ghi miẹn otọ vbe avbe along Express, a ghi develop uwẹ, erriọ ya wẹ. You understand? Ọghọ ne ọ gha gue nọ vbe Eko, Eko a ye tie ya ẹre. Erriọ wa wẹ right from the wẹ gbe wẹ la suẹn. Amẹ ru mwẹ mwẹ gbe ẹzọ, ọ da vbe rre na. Ọ ye mwẹ gbe iye ne ogie, iye ne ọ ghẹ ne ọmọ ya, iye ne ọ ghẹ ne uwa mwẹ ya gbe ọmọ. Ya wa ladian, because wẹ i vbe miẹn evba ni keke na. Ọ ma kpẹ ne ẹghẹ ne ọ ya rre na. Ne u vbe do ta vbene ọ ye. Amẹ ru mwẹ mwẹ gbe ẹzọ sẹ evba ni, idigue ọ gha ye. Iye itoghia, idigue ọ gha ye. Ọ gha mẹ ru mwẹ wa ma, ọ ghe iran vbe ege, emwa vbe ege, ne ọ wa ye 500 and something, a secretary. Eni te iran wa diguẹ lele otọ. Te iran wa diguẹ lele otọ ya kpọnmwẹ secretary, wẹ iye a ye miẹn egbe nọ na. Erriọ ye, wẹ, one thing ne uwa ma mobọ understand. A ma na bọ owa fo nẹ, uwẹ shape ne ọ rre owa. Owa is design, a design owa, a viọ shape yọ owa, avbe window ni a viọ shape yọ, avbe udukhunmwu ni a design ẹre, POP a i la owa ne shape ne ọ rre owẹ ya do build kua. So I just want to wish anybody that have house, estate one, yeah, I wish you congratulations, so that wa i gha mu moto khian, ẹ ghi lọghọ, iran gha ta ukpo ni nẹ. Ọni otọ ne uwa dẹ, igho ne uwa ya bọ, ọ do igho na ya do otọ vbe rhia vba. Wa ya nẹ anybody ne ọ mwẹ uwa vbe eko, na e ta ukpo ọghẹ, okay? So I wish you all congratulations. Osanobua rhie afiangbe ne gẹdẹgbẹ ne uwa. Igho ne imẹ a bọ owa imẹ vbe eko, igho na ya khian otọ ni vbe ẹdẹ ne ọ ni again ne I ghi miẹn vbọ. Congratulations, everybody that have house in first estate. Second estate, I ma di iran, iran ta ukpo ne ọ rre odọ, I ma rẹn, mẹ ma mobọ dey aware of all those things. But that first one ni, mẹ wa ko concentrate yi. Ẹhẹn, evba ni, 'cause owa ne ọ rre evba is about 130 house. I think 130 or 120. Ọ owa ne ọ rre the first estate. Okay, ni kẹ I ma unu nọ rrọọ, unless wa ne ọ vbe yo owa do tama mwẹ. Avbe emwa ne ọ yo owa first, first, e ya na mwẹ. Amẹ vbe mwẹ gbe ẹzọ first ọ na mwẹ. Eti ma vbe, I ma unu, 'cause a wa gie iran, family iran ya disturb iran wẹ, wẹ Mummy Iyore wa kha, Mummy Iyore gha ta ẹmwẹ na. Iran na, evba ni iran na vbe mwẹ. A lot, a lot, a lot of people ne ọ yo owa, evba ni iran na mwẹ, but I just want to appeal with una wẹ iran ta ẹre nene ukpo. Oh, Jesus Christ. Oh, Osanobua, wẹ sẹ. Iran mẹ ta ẹre o, iran grade ẹre nẹ, iran khian ta ẹre na. Okay? Ẹn wa ya ghẹ na, wa wẹ Mummy Iyore ma wẹ iran ta ẹre nẹ, no. Iran grade ẹre nẹ, but the people ne ọ winna, wẹ wẹ te iran khian grade ẹre, 'cause ukpo ni ọ tan gbe. Ọ mwẹ eke ne ọ ya tan sẹ, so wẹ te iran grade ẹre ya ladian vbe ma ẹvbo ne iran wọ na ya ladian. I just want to wish you all congratulations. Osanobua rhie afiangbe ne uwa, wa ivie emọ la evba ni, oyi ghi rẹn evba ni ya la, emianmwẹ ghi rẹn evba ni ya la, ọlọghọmwa ghi rẹn evba ni ya la, ebebi ghi rẹn evba ni ya la, kemwikemwi ne ẹ ghi ma ne ọ ghi si eve ye ọmwa egbe, ẹ ghi rẹn owa ni ya la vbe eni Jesu. Kọmwakọmwa ne ekhọe ma wan, ọ gha wan mẹ te ọ gha kpa yan compound ni rre. Kọmwakọmwa ne ọ gha kpokpo uwa, ọ gha wan mẹ te ọ gha kpa yan compound ni rre. Kọmwakọmwa ne ọ gha do okue police la compound ni, ọ gha wan mẹ te ọ gha kpa yan compound ni rre. Emwa dan ghi ẹtin bọ owa vba, ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan, e do ya na erhunmwu na ne uwa. Wa gha viọ emọ ke ẹvbo ebo gha dee, iran gha miẹn iran ghi ghọghọ, e mosquito ghi rri iran, emunẹmunẹ ghi rri iran, emianmwẹ ghi rri iran, ọkhọe ghi rẹn gbe iran ya la. Emwikemwi ne ọ si obalọ ye uwa egbe, ira agbọn ghi rre emwi o, ẹ ghi rẹn compound ni ya la, ẹtin Jesu Kristi ne ọ rre do miẹn ima fan, isẹ. Ah, when I hear the news today, I was very, very happy. I say, wow. Ọ khẹke ne imẹ vbe ya rẹn. Ọ khẹke ne imẹ vbe ya rẹn. You know, amẹ vbe mwẹ igba aro eje evba ni, ọ khẹke ne u ta ẹmwata. Even amẹ vbe mwẹ wẹ rhe gbe dẹ ba ghẹ, e half ọ ka dẹ, ọ na wẹ gbe dẹ another half ba ghẹ, amẹ vbe mwẹ ma na wẹ je. Emwi a ma ta ta, dẹ ma, u ghẹ wẹ rhe gbe ya dọ vbe ba evba, the same place, amẹ vbe mwẹ na wẹ rhe gbe dẹ ba ghẹ. Ide. Ide o. You send one 500, 2,000 for the other account. Amen, sir. A man can small, small, tomorrow. Ide o. De emwi ne I vbe a ru ba o. Ah. I ma emwi ne I vbe a vbe ru ba. Ẹhẹn. So, God bless you, everybody. I like wẹ ọmwa ye area, area ne ọ do develop. I wa like ẹre. A dobọ miẹn wẹ ọghomwẹ vbe tuẹn vbe evba. Ẹhẹn. Ọghe uwa ne ọ bun ọ kpọlọ sẹ. Ọghe uwa ne ọ bun kpọlọ, eso de ha, iran wa dẹ kukugbe, kukugbe. So, wa ne ọ bun. A jealous ọmwa ne ọ ma sẹ ọmwa. A jealous ọmwa ne owa ghẹ kpọlọ sẹ ọghọmwa. A jealous ọmwa ne ẹki ọghẹ ma sẹ. A jealous. The top